Ode à une lavandière nocturne. Du jardin là-haut, j'ai regardé la lavandière. C'était la nuit. Elle lavait, frottait, secouait. Une seconde, ses mains brillaient dans la mousse, puis elle retombait dans l'ombre. Vue de là-haut, à la lueur de sa bougie, elle était dans la nuit le seul vivant. Rien d'autre ne vivait que cela qui se secouait dans la mousse, les bras dans le linge, le mouvement, l'inlassable énergie, le mouvement va et vient, s'abattant et s'élevant avec une précision céleste. Vont et viennent les mains immergées, les mains, vieilles mains, qui lavent dans la nuit, tard dans la nuit, qui lavent le linge des autres, qui enlèvent dans l'eau la trace du travail, la tache des corps, l'imprégnant souvenir des pieds qui ont marché, les chemises fatiguées, les caleçons fanés, et lave que je te lave, de nuit. La nocturne lavandière, parfois, levait la tête. Et sur ses cheveux flambaient les étoiles parce que l'ombre se confondait avec sa tête. Et la nuit, le ciel de la nuit, était la chevelure de la lavandière et sa bougie, un astre minuscule qui éclairait ses mains, qui élevait et agitait le linge, montant et descendant, brandissant l'air, l'eau, le savon vif, écume magnétique. Je n'entendais pas. Je n'entendais pas susurrer le linge entre ses mains. Mes yeux dans la nuit la regardaient seule comme une planète. Flambait la nocturne lavandière. Lavant, frottant le linge, travaillant dans le froid, la dureté, lavant dans le silence nocturne de l'hiver. Et lave que je te lave, la pauvre lavandière. Et lave que je te lave. Depuis les âges les plus anciens, les femmes ont entendu le secret des hommes. Guerriers, gouvernants, insurgés, grands artistes tourmentés, conquérants et vaincus, héros et criminels. Les prières des prêtres
cherchèrent la forme d'une femme pour arriver au ciel. Les musiciens, les sculpteurs, les peintres et les écrivains fixèrent l'incomparable beauté, la sublime maternité, l'amour, la douleur ou l'héroïsme de la compagne aimée. Mais à travers des siècles de louanges, la femme fut maintenue dans une condition obscure. Elle fut exploitée, martyrisée et oubliée par une société rude et brutale qui, dans un certain concile, en arriva à discuter pour savoir si elle avait ou non une âme. C'était une époque tragique de sang et de violence, d'encens dans les églises, de guerre où les hommes luttaient comme des larves. Les conquêtes, les invasions, les incendies remplirent le Moyen-Âge. Les poèmes courtois firent de la femme un mythe doré, une étoile intouchable que les chevaliers errants devaient conquérir par le fer ou la poésie. Il fallait que la femme parût inaccessible, étrangère à la réalité et à la vérité. L'histoire a prouvé que le combat est le même pour l'homme et pour la femme, pour le noir et pour le blanc, le croyant et l'athée. C'est un combat universel pour changer la condition humaine, pour que la justice parvienne à tous les exploiter. Et la femme doit donc partager cette action universelle. Il y a longtemps, quand nous vivions à Santiago, Mathilde et moi, avions l'habitude de nous asseoir à la nuit tombée pour regarder la ville du haut de notre maison. En contrebas, dans une rue voisine et perpendiculaire, apparaissait toujours, comme obéissant à un rite, 2 bougies, une lavandière et un bac. De 9 heures du soir jusque tard dans la nuit, cette femme frottait. Nous n'avons jamais pu voir son visage. C'était une silhouette courbée sous le poids de l'obscurité, entre les 2 petites lueurs tremblantes des bougies. Si j'avais été un de ces vieux poètes qui aiment la beauté pour la beauté et l'art pour l'art, j'aurais célébré cette lavandière rituelle qui, telle une prêtresse officier dans son tabernacle d'écume, avec son numéral et sa religieuse lingerie. Poète de notre temps, je vis en elle non pas un rite, mais une douloureuse réalité, et la condition de millions de femmes de notre Amérique immense et délaissée. Ces bougies, à la même heure, en hiver ou en été, devaient être en train d'éclairer le dur labeur d'une maman en Équateur, en Bolivie, au Venezuela, de l'Orénoque à la Patagonie, des volcans somptueux que nous a donnés la nature, aux cactus géants du plateau mexicain. Cette lavandière, cette femme nocturne, lavant du linge, tandis que ses enfants dormaient, incarnait à mes yeux l'héroïne obscure de nos peuples. Je ne l'ai jamais rencontrée. Elle n'a peut-être jamais su que je la regardais dans l'obscurité de ma maison. Alors je lui ai consacré ce poème.